A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuz Jiem En oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 mingh taux 24 yiemc orqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 mingh taux 24 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh. Ei jienv Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 mingh taux 24 yiemc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Bun mbuo koi Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 mingh taux 24 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv. Oix zuqc daamv hlo yaac henv. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Meih mbuo hiuv duqv Saa^te^faa^natv mbuo yietc biauv mienh yiem Aa^kaa^yaa Saengv sienx Yesu ndaangc. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Gorx-youz aac, yie kuinx meih mbuo oix zuqc mbuoqc naaiv nyungc mienh caux yietc zungv juangc gong zoux nyei mienh. Saa^te^faa^natv, Fo^tu^naa^tatv caux Aa^kai^katv daaih taux naaiv, yie a'hneiv haic, weic zuqc meih mbuo tengx maiv taux nyei, ninh mbuo tengx nzengc. Ninh mbuo zoux bun yie nyei hnyouv orn-lorqc, hnangv ninh mbuo bun meih mbuo nyei hnyouv orn-lorqc nor. Naaiv nyungc mienh meih mbuo za'gengh oix zuqc taaih. Yiem Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo. Aa^kuin^laa caux Bitc^sin^laa aengx caux yiem ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang, weic mbuo lomh nzoih sienx Ziouv ninh mbuo ziouc jangx taux meih mbuo. Yiem naaiv nyei zuangx gorx-youz yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, laanh caux laanh zom hmien naaic baengh orn. Yie ganh nanv batv fiev naaiv deix waac, yie, Baulo, jangx taux meih mbuo. Se gorngv haaix dauh maiv hnamv Ziouv, bun ninh zuqc zeux aqv. Yie mbuo nyei Ziouv aah! Tov meih daaih aqv maah! Tov Ziouv Yesu ceix en bun meih mbuo. Mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Yie yaac hnamv haic meih mbuo zuangx mienh aqv. Aamen. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv weic naaiv yiemc Ging-Sou, za'gengh longx haic nyei Ging-Sou, bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, bun Singx Lingh dongh Ziouv laengz oix tengx porv mengh yaac njaaux yie mbuo yiemc-yiemc Ging-Sou haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh yaac bun yie mbuo mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou gunv jienv zunh nyei, doz nyei mienh haih maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei waac, bun mienh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, muangx nyei yaac haih hungh hec bieqc hnyouv liuz haih dorh daaih longc ceix ganh nyei ziangh maengc, haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, maiv daan zunh doz nyei mienh caux muangx nyei mienh, bun yie mbuo yietc zungv zipv Ziouv nyei fuqv, yietc zungv hlo faaux yiem sienx fim oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou se benx hnangv jangx setv mueiz nyei waac. 16 zaang nqa'haav laai deix 13 yiemc mingh taux nyei 14, se benx hnangv jangx nzutv zunv nyei setv mueiz nyei waac, dongh Baulo duqv fiev naaiv zeiv fienx porv mengh fai dau Ko^lin^to Zingh naaic taux nyei ziex nyungc waac, dau jienv daaih taux setv mueiz nyei waac. Baulo ganh nzutv zunv daaih gorngv taux longc jienv nyei. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux gorngv jiu-baang nyei gong-bou oix zuqc hnangv haaix. Liuz setv mueiz nyei waac Baulo yaac fih hnangv nyei oix bun jiu-baang duqv bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei eix leiz. Maiv bun sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv yiem haaix norm saengv fai yiem haaix norm jiu-baang, bun ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, fai bun ninh mbuo laanh jangx taux laanh, laanh maiv la'kuqv laanh, laanh jangx taux laanh, daux gaux weic laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Naaiv se benx norm fangx dongh nzueic haic nyei, dongh Baulo fiev njiec yiem 13 yiemc mingh taux nyei 14 yiemc, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv meih mbuo yiem Ko^lin^to, maiv gunv ninh mbuo yiem E^fe^so, fai maiv gunv haaix dauh fu-sux Tin-Hungh, ih zanc mingh mingh daaih daaih se hnangv nor, laanh jangx taux laanh. Mienh muoz-doic, naaiv benx nzueic nyei fangx, naaiv benx norm fangx dongh longc jienv haic nyei. Liuz naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou, Baulo nzutv zunv longc jienv jiex nyei hoc-dauh yiem ih hnoi oix bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hnamv, se zoux haaix nyungc yaac baac, maiv gunv meih zunh kuv fienx, maiv gunv njaaux Ging-Sou, maiv gunv yiem jiu-baang, zoux haaix nyungc yaac baac oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se dongh longc jienv dongh Baulo nzutv zunv bun jiu-baang bieqc hnyouv taux naaiv norm gorn-ndoqv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv, benx Tin-Hungh nyei ndo wuov fiem-fingx, dongh Tin-Hungh se buangv nzengc hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv weic Tin-Hungh nyei hnamv dongh Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv mbuo ndaangc, liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv zipv ninh nyei hnamv liuz, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Weic naaiv Baulo zunh kuv fienx, cuotv mingh zunh kuv fienx mingh ziex norm laangz, ziex norm mungv, mingh liepc jiu-baang ziex norm dorngx. Ih zanc yiem jienv E^fe^so yaac maaih hnyouv hnamv taux Ko^lin^to Zingh, se weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv hnamv nyei hnyouv buangv nzengc ninh nyei maengc liouc cuotv bun taux ganh dauh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei maengc, se gorngv jiu-baang gu'nyuoz maaih hnyouv hnamv mienh nor, wuov norm jiu-baang nyei hnamv oix liouc cuotv mingh taux ga'hlen mienh, jangv jienv mingh cuotv taux maiv sienx nyei mienh nyei dorngx, mingh taux norm-norm laangz, mingh gormx lungh ndiev, cuotv taux ganh norm deic-bung. Se gorngv haih mingh duqv taux, se gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv oix liouc mingh taux gormx lungh ndiev. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo mouz norm jiu-baang fai mouz laanh mienh sienx Yesu maaih Ziouv nyei hnamv liuz liouc cuotv gormx lungh ndiev. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx nzutv zunv yiem naaiv mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv norm dorngx Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 mingh taux 24, dongh longc jienv jiex nyei gorn-ndoqv se oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv maaih hnyouv hnamv nyei mienh cingx daaih maaih liepc jiu-baang yiem Aa^kaa^yaa Saengv. Baulo nzutv zunv taux jiu-baang fai Giduc mienh, dongh ninh maaih buonc fai dongh ninh buatc Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh cuotv yiem naaiv deix mienh muoz-doic nyei maengc, fai yiem naaiv deix jiu-baang. Da'yietv norm dorngx se yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc mienh. Yiem 15 yiemc mingh taux 18 yiemc, yiem Aa^kaa^yaa Saengv gu'nyuoz nyei Giduc mienh, yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang lengc jeiv nyei nuqv taux yietc dauh yiem naaiv se Saa^te^faa^natv. Saa^te^faa^natv nyei yietc biauv mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh ndaangc. Ninh mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh ndaangc. Liuz yiem ninh mbuo nyei maengc, sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo buangv nzengc hnamv, ninh mbuo cingx daaih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh mbuo jorm hnyouv fu-sux? Weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv ih hnoi meih maaih hnyouv hnamv mienh, meih maiv haih zueiz jienv wuov biauv maiv zoux haaix nyungc, zeiz nyei fai? Se gorngv meih maaih hnyouv hnamv mienh, meih maiv haih yiem biauv fai sekv-sekv nyei mv hnamv taux zunh kuv fienx nyei jauv, fai maiv hnamv taux daux gaux weic mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo haih zueiz duqv jienv. Mbuo oix zuqc zoux yietc nyungc weic dongh mbuo hnamv nyei mienh, zeiz nyei fai? Yiem Ahkaayaa Saengv nyei Giduc Mienh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh mbuo cingx daaih fu-sux jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Saa^te^faa^natv benx yietc biauv mienh sienx ndaangc. Liuz aengx maaih Baulo aengx gorngv yiem 17 yiemc, Saa^te^faa^natv, Fo^tu^naa^tatv caux Aa^kai^katv daaih taux naaiv, yie a'hneiv haic weic zuqc meih mbuo tengx maiv taux ninh mbuo tengx nzengc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv deix mienh se yiem Ko^lin^to, liuz ih zanc ninh mbuo mingh taux E^fe^so. Baulo gorngv ninh mbuo daaih taux naaiv, taux naaiv se weic zuqc Baulo yiem E^fe^so fiev naaiv zeiv fienx, mbuo jangx duqv nyei fai? Weic naaiv Baulo yiem E^fe^so fiev naaiv zeiv fienx, liuz naaiv deix buo biei dauh mienh daaih taux E^fe^so. Liuz ninh gorngv, meih mbuo tengx maiv taux eix leiz jiu-baang, Ko^lin^to Zingh jiu-baang mv zeiz dauh dauh haih daaih duqv taux E^fe^so. Mv baac naaiv deix buo dauh ninh mbuo maaih buonc hnangv jangx div ndau wuov Ko^lin^to Zingh nyei mienh muoz, ninh mbuo daaih taux naaiv, haaix nor ninh mbuo tengx nzengc. Baulo qiemx zuqc haaix nyungc nyei jauv, Baulo ndau wuov qiemx zuqc orn hnyouv nyei jauv, naaiv deix buo laanh mienh maaih buonc tengx ninh. Ging-Sou ninh gorngv, ninh mbuo zoux bun yie nyei hnyouv orn-lorqc, zeiz nyei fai? 18 yiemc wuov. Hnangv ninh mbuo bun meih mbuo maaih hnyouv orn-lorqc, naaiv nyungc mienh meih mbuo za'gengh oix zuqc taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv naaiv deix mienh ninh mbuo buangv nzengc hnyouv hnamv, ninh mbuo yiem Ko^lin^to mingh taux E^fe^so mingh buangh Baulo, mingh tengx Baulo fu-sux Tin-Hungh, liuz bun Baulo duqv orn hnyouv, bun Baulo a'hneiv orn-lorqc haic, maiv hiuv duqv maaih haaix nyungc. Mv baac hnamv daaih maaih camv nyungc nyei, dongh haih tengx bun ndau wuov Ziouv nyei haengh douh fai Ziouv nyei gong-mienh yiem E^fe^so qiemx zuqc tengx nyei jauv. Naaiv deix mienh mbuo mingh taux weic zuqc ninh mbuo buangv nzengc Ziouv nyei hnamv mingh taux juangc jienv Baulo, orn Baulo nyei hnyouv. Liuz Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang, kuinx Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc mbuoqc naaiv nyungc mienh, oix zuqc taaih naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv maaih naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang, jiu-baang oix zuqc mbuoqc, oix zuqc taaih naaiv nyungc mienh. Mienh muoz-doic, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Ih hnoi se gorngv mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv Tin-Hungh tengx liepc naaiv nyungc mienh, Saa^te^faa^natv, Fo^tu^naa^tatv caux Aa^kai^katv nyei eix leiz nyei maengc. Naaiv nyungc mienh yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang gunv camv gunv longx. Se gorngv maaih naaiv nyungc eix leiz nyei mienh, dongh hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv mienh nyei eix leiz yiem jiu-baang, haaix norm jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh, maaih naaiv nyungc eix leiz nyei mienh nor, wuov norm jiu-baang oix zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, haih tengx fu-sux Tin-Hungh, haih bun mienh maaih hnyouv orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh, bun jiu-baang doic maaih naaiv nyungc eix leiz, dongh hnangv yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc Mienh nyei eix leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo norm-norm jiu-baang. Baulo sai-diex ninh fiev naaiv zeiv fienx fungx mingh taux Ko^lin^to mbuox jiu-baang oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mbuoqc naaiv nyungc mienh, oix zuqc taaih naaiv nyungc mienh. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo, mbuo samx mangc gaax yiem mbuo nyei buonv-deic jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh nyei fai, dongh maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc taaih, oix zuqc mbuoqc naaiv nyungc mienh dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maiv maaih, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh liepc fai bun maaih naaiv nyungc mienh camv jienv mingh. Jiu-baang doic dauh dauh horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Naaiv se yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc Mienh. Liuz Baulo aengx zunv zunv aengx gorngv yiem Esie Saengv nyei Giduc Mienh, fai yiem Esie nyei zuangx jiu-baang, yiem 19 yiemc mingh taux 20 Ging-Sou gorngv, Yiem Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo. Aa^kui^laa caux Bri^si^laa aengx caux yiem ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang weic mbuo lomh nzoih sienx Ziouv, ninh mbuo ziouc jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, a'jang gorngv taux yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang fai zuangx Giduc Mienh. Ih zanc aengx nuqv jienv gorngv taux yiem Esie Saengv nyei Giduc Mienh. Yiem naaic maaih yietc hmuangv doic fai i hmuangv se Aa^kui^laa caux Bri^si^laa. Ninh mbuo i hmuangv hnamv Tin-Hungh haic. Ninh mbuo maaih buonc tengx dengv jienv Ziouv nyei gong, yiem Esie zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo yaac maaih buonc tengx Apollo ceix ninh faaux, dongh Apollo maiv gaengh bieqc hnyouv taux jiex leiz nyei jauv. Se gorngv mbuo oix hiuv gauh muonc deix, mbuo mangc yiem Gong-Zoh 18 zaang. Gong-Zoh 18 zaang 26 yiemc mingh taux 28 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Apollo yiem wuic dorngh bungx laangc nyei zunh doz njaaux mienh. Britc^si^laa caux Aa^ki^laa haiz ninh gorngv ziouc zipv ninh mingh ninh mbuo nyei biauv aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv nzoih. Apollo oix jiex taux Aa^kaa^yaa Saengv E^fe^so nyei jiu-baang mienh tengx jienv yaac fiev fienx mbuox Aa^kaa^yaa Saengv nyei sienx Yesu nyei mienh zipv ninh. Apollo mingh taux wuov ninh tengx kaux Tin-Hungh nyei en sienx liuz wuov deix mienh camv, weic zuqc ninh dorng zuangx nzaeng hingh Yiutai Mienh. Ninh longc Ging-Sou bun cing Yesu Giduc. Yesu se dongh Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^ki^laa caux Britc^si^laa, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo daaih taux E^fe^so Zingh buatc Apollo, liuz ninh mbuo yaac ceix ninh nyei maengc. Weic naaiv Baulo nzutv zunv yiem Da'yietv Ko^lin^to setv mueiz ninh jangx taux naaiv deix i hmuangv, dongh yiem Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang, aengx caux yiem ninh nyei biauv nyei jiu-baang. Weic zuqc naaiv deix i hmuangv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh hnamv Apollo, buatc Apollo njaaux maaih hnyouv jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong mv baac nyungc baav mv gaengh hiuv ninh hnangv nor heuc Apollo daaih yiem biauv njaaux, ceix Apollo faaux daaih, aengx bun Apollo aengx zoux Ziouv nyei gong aengx gauh jangv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo yaac koi hnyouv, koi ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix, koi ninh mbuo biauv benx jiu-baang bun mienh daaih gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv norm fangx za'gengh buatc longx haic nyei fangx. Hnamv taux wuov Janx-Zei Guoqv mienh muoz fai yiem Janx-Laauv deic-bung, meih mbuo nyei deic-bung mv duqv bungx nqoi haih gomv leiz-baaix biauv. Buatc meih mbuo oix zuqc haaix nor jiex daaih buatc camv dauh oix zuqc koi fai longc ganh nyei biauv zoux leiz-baaix. Naaiv yaac gengh longx haic nyei nyungc zeiv. Meih mbuo zuotc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, maaih Aa^ki^laa caux Britc^si^laa nyei hnyouv dongh hnamv mienh. Weic naaiv buatc meih mbuo maaih nyei longx nyei nyungc zeiv, tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv. Se daaih buatc ziex norm jiu-baang ih zanc maaih camv yiem wuov Janx-Zei mienh muoz fai yiem Janx-Laauv deic-bung, maaih ziex norm jiu-baang dongh oix zuqc hnangv nor maiv haih gomv benx leiz-baaix dorngh, liuz oix zuqc longc nduov wuov mienh nyei mbuox fai longc mienh nyei biauv liuz gomv benx leiz-baaix, zoux leiz-baaix nyei dorngx. Weic zuqc hungh jaa maiv gaengh nqoi nzuih fai norm baav dorngx hungh jaa maiv nqoi nzuih bun gomv leiz-baaix dorngx. Mv baac naaiv benx yietc nyungc longx nyei nyungc zeiv. Britc^si^laa caux Aa^ki^laa yaac fih hnangv. Ninh mbuo yiem Esie Saengv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac koi ninh mbuo nyei biauv longc zoux leiz-baaix, longc ninh mbuo biauv zoux yietc norm jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maiv gunv zoux haaix nor, ninh mbuo yaac oix zoux Ziouv nyei gong hnamv mienh, koi biauv zipv mienh. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev fienx setv mueiz ninh yaac bun Ko^lin^to Zingh hiuv duqv gorngv naaiv norm jiu-baang yaac jangx taux mienh muoz fih hnangv nyei. Weic naaiv Ko^lin^to Zingh yaac maiv horpc zuqc la'kuqv naaiv deix Esie Saengv nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo oix zuqc jangx taux fih hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, naaiv se longx nyei nyungc zeiv, weic zuqc Aa^ki^laa caux Britc^si^laa ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh mbuo yiem Esie Saengv nyei Giduc mienh cingx daaih zoux nyungc zeiv yaac hnamv yaac jangx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh, laanh jangx taux laanh, naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv. Liuz setv mueiz Baulo aengx zutv zunv. Baulo gorngv taux yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc mienh, yaac aengx gorngv taux yiem Esie Saengv nyei Giduc mienh. Liuz zutv zunv nqa'haav laai gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Baulo zutv zunv setv mueiz nyei waac yiem 13, 14 yiemc aengx caux 21 taux 24. 13, 14 yiemc dongh longc jienv haic gorngv taux jiu-baang fai Giduc mienh oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc. Oix zuqc goux longx ganh nyei sienx fim, ging jienv hnyouv, sienx wuonv yaac daamv hlo yaac henv. Liuz zoux haaix nyungc, Baulo gorngv haaix nor, meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se longc jienv nzutv zunv nyei waac. Naaiv setv mueiz nzutv zunv nyei waac, zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Weic zuqc Yesu hnamv mbuo ndaangc, liuz mbuo yiem haaix oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Baulo mv daan mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh hnangv, weic zuqc ninh ganh yaac hnangv nor, ninh ganh gorngv yiem 24 yiemc setv mueiz nqa'haav laai ninh gorngv, Yie yaac hnamv haic meih mbuo zuangx mienh aqv. Naaiv se setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Baulo fiev ziex zaang ziex yiemc, mv baac setv mueiz ninh fiev hnangv naaiv, Yie yaac hnamv meih mbuo zuangx mienh aqv. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 24 yiemc. Mienh muoz-doic, Baulo ganh yaac maaih hnyouv hnamv haic naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Yie yaac hnamv haic meih mbuo. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Liuz Baulo yaac gorngv mbuox ninh mbuo yiem 21 yiemc gorngv, Yie ganh fiev nanv batv fiev naaiv deix waac, yie Baulo jangx taux meih mbuo. Mienh muoz-doic, Baulo maiv gunv ninh mingh zunh kuv fienx, ninh yiem E^fe^so, ninh nyei hnyouv yaac maaih hnyouv hnamv taux Ko^lin^to nyei Giduc mienh. Maaih hnyouv hnamv oix bun ninh mbuo hlo faaux, oix bun ninh mbuo henv faaux, oix bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, hnangv ninh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux, hnangv ninh cuotv mingh zunh kuv fienx weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh yaac fiev fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv naaiv deix jiu-baang nyei mienh muoz-doic. Yie ganh fiev fienx, yie yaac za'gengh jangx taux haic meih mbuo. Yie yaac za'gengh hnamv haic meih mbuo. Weic naaiv ninh cingx daaih mbuox sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang oix zuqc maiv guangc, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Oix zuqc hnamv Ziouv dongh Ziouv hnamv mbuo ndaangc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih hnamv Ziouv nyei jiu-baang fai? Meih maaih hnyouv hnamv haic jiu-baang mienh muoz-doic nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh. Mv daan dongh mbuo yiem nyei jiu-baang hnangv, mbuo nyei hnyouv yaac hnamv taux Giduc mienh, dongh yiem naaiv lungh ndiev, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz. Baulo bun Ko^lin^to Zingh jangx taux Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo jangx taux Esie Saengv nyei Giduc mienh. Liuz naaiv deix Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc mienh caux Esie Saengv nyei Giduc mienh yaac fih hnangv nyei jangx taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev ninh mbuo jangx taux meih mbuo. Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo, zeiz fai? Fai Aa^kaa^yaa Saengv nyei haaix nor jiu-baang jangx taux meih mbuo. Liuz ninh ganh, yie yaac jangx taux meih mbuo. Naaiv se Baulo nzunv nzunv, yie ganh yaac hnamv yaac jangx taux meih mbuo. Weic zuqc naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv. Naaiv se benx longx nyei gorn-ndoqv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Weic naaiv Tin-Hungh yiem tin-dorngh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz, liuz bun mbuo sienx Yesu. Sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh zuqc maaih naaiv nyungc hnamv, maaih naaiv nyungc eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo gunv mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh zoux gorn-ndoqv, cingx daaih bun Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang, Esie Saengv nyei jiu-baang, fai Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic haaix diuc Baulo hnangv naaiv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang? Weic zuqc jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic camv haic. Maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih zoux maiv loz-hnongx nyei jauv, maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv, maaih liuz wuov nyanc ga'naaiv butv ziex miuc-fangx nyei jauv. Naaiv deix jauv zoux bun jiu-baang la'nyauv, liuz maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Yie caux deix mienh, yie caux wuov guanh, yie benx Apollo, yie benx Baulo nyei, yie benx Yesu nyei guanh. Weic haaix diuc maaih naaiv deix jauv? Weic zuqc ninh mbuo la'kuqv gorn-ndoqv longc jienv haic nyei se maaih hnyouv hnamv mienh nyei gorn-ndoqv, cingx daaih zoux bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei eix leiz, la'kuqv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix zuqc nzuonx daaih taux naaiv norm gorn-ndoqv, oix zuqc nzuonx daaih taux naaiv norm gorn-baengx, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh oix bun yietc norm-norm sienx Ziouv nyei jiu-baang fai norm dauh dauh mienh, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, hnangv yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc mienh, Saa^te^faa^natv, Fo^tu^naa^tatv, Aa^kai^katv, dongh ninh mbuo hnamv Ziouv, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, tengx jienv Baulo, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Hnangv Esie Saengv nyei Giduc mienh, Bri^si^laa, Aa^kui^laa, ninh mbuo a'hneiv koi ninh mbuo nyei biauv. Ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh, A'hneiv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei biauv, longc ninh mbuo nyei dieh, longc ninh mbuo don, longc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Se gorngv ih jaax hnoi Aa^kaa^yaa caux Britc^si^laa maaih cie, hnamv daaih ninh mbuo a'hneiv bun ninh mbuo nyei cie Tin-Hungh longc. Ninh mbuo maaih haaix nyungc dongh haih zoux bun Ziouv nyei gong, haih tengx jiu-baang duqv ninh mbuo a'hneiv. Mbuo oix zuqc zuotc naaiv deix mienh nyei nyungc zeiv zoux. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi meih ni, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc ndongc haaix camv, mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, longc dongh mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh nyei gong fai? Bun mbuo hnangv Baulo nor, hnamv haic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo mienh muoz-doic nyei maengc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix Ging-Sou, naaiv deix kuv fienx, meih se hnamv mangc gaax ih hnoi, maiv gunv meih zoux haaix nyungc, meih maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai? Ih hnoi meih zoux nyei gong fai meih zoux nyei haaix nyungc yaac baac, meih maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh, bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh, za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv, hnangv Yesu hnamv mbuo, cingx daaih mbuo gaamv fu-sux Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc daux gaux orqc. Bun mbuo nziouc nzingc hnyouv bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih dongz mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh, haih nyie daaih, haih nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac nqamv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm saengv, bun nyie daaih zuotc naaiv Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang, zuotc Esie Saengv nyei jiu-baang, zuotc Baulo nyei nyungc, ei jienv naaiv Ging-Sou, zuotc Ko^lin^to nyei nyungc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, hnangv meih hnamv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh nor. Meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh hnangv meih hnamv Baulo, Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang, Esie Saengv nyei jiu-baang. Meih hnangv haaix nor hnamv naaiv deix jiu-baang, meih yaac fih hnangv nyei hnamv yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv naaic. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih zuotc Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang, Saa^te^faa^natv, Fo^tu^naa^tatv, Aa^kai^katv, yaac fih hnangv nyei zuotc Esie Saengv nyei jiu-baang, zuotc Britc^si^laa, Aa^kui^laa nyei nyungc zoux, yaac zuotc Baulo nyei nyungc zoux, dongh ninh mbuo hnamv Ziouv, hnamv mienh, ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc, bun naaiv deix Ging-Sou bieqc taux yie mbuo nyei maengc, ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih hnyouv hnamv mienh. Maiv gunv cuotv mingh zunh kuv fienx fai ni, maiv gunv njaaux Ging-Sou fai ni, maiv gunv zunh doz fai ni, maiv gunv njaaux fu'jueiv fai ni, tengx mienh jomc mienh fai ni, O Ziouv aac, nyungc-nyungc jiu-baang zoux nyei gong, tov Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv mienh, taux Ziouv Yesu aengx daaih nor. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。